Añárar hókolla. Thík asé, etolla duniyar mazé añárattú honó lidar nái ya. Na? Honó lidar nái. Ine ete zarbo zarbo te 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 mazi kualar de. Mazi hoóde sino de na? Há, beggún mazi kualar de. Há, kucíc goille Allaye dibo. Etolla edin hoilam duwa, añári loi gele foirot. Gorali zaiba, añári loi zaiba? Há, fonná foriba din, gorali foriba, añári loi no foriba. Arakan ki kahani, Rohingya ke dard mein hai bepanah pareshani. Apne ghar se door, apni mitti se bichhad. Aziya añáre ejazot diya giyé, onorár muúntu kessú hotá hoibolla. Sairgán mudda. E sairgán jinis, e sairgán fiil inor mazé añárattún ham goronnán bicí zoruri. Éçe bútore ek lombórot cíkkata hoóde yían. Añára dhoóñr óibor, bati óibor, foóila cúrur gujjali. Yían bicí zorurot foribó. Añárálla faida óite añárar nizor zubanor mazé, ze zubanoré Ruáingga buli hoó, añárattún elóm hásil gorón saá. Cúde iskulot zaiyó, modorasat zaiyó, meçe ustade ziín forá elóm íin loiyóre boói táikkum, en honó hotá noó. Ziyót giyí yíanottún elóm loiyum. Dui lombóror mazé pablikor muúntu tíaiyóre ítara buzé fán gorí, ítarattú hon jiníccán zorurot foijjé, e mudda yíanor uore hotá hoói ítararé buz di faron. Yíano añára Ruáinggar fuain ókkolóttun becá-becí zoruri. Pablikor muúntu tíaiyóre hotá hoói zanan hoóde yían ekkán bicí pawar asé de endilla samana. Ziyáne añáráre takot di fare, ar añárar koumor bútore bodolaú ani fare. Pablikor muúntu hotá hoóde boyan goré de torika íba cíkon. Añárar manúic ókkol loi bicí torki ói fari de endilla aidiya ókkol cíyar gorí faijjúm. Ar añárar tojurba ókkolóre ítarar hañsé foóñsai di faijjúm. Ar ítara zane de tojurba ókkol añára fargarái loi faijjúm. Ítararé añára rahábari gorí faijjúm. Añárar elómdar ókkolóttun ze aidiya ókkol asé, malumat ókkol asé, íin añára loi faijjúm. Pablikor muúntu hotá hoóde yíane banai de. Ar yíane añáráre modot goré añárar koumor lidar bonibálla. Zetará rahábari gorí faribó, ukilai gorí faribó añárar hókolla. Thík asé, etolla duniyar mazé añárattú honó lidar nái ya. Na? Honó lidar nái. Ine ete zarbo zarbo te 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 mazi kualar de. Mazi hoóde sino de na? Há, beggún mazi kualar de. Lidar ín añárattú bana foribó de ni. Há, kucíc goille Allaye dibo. Etolla edin hoilam duwa, añári loi gele foirot. Gorali zaiba, añári loi zaiba? Há, fonná foriba din, gorali foriba, añári loi no foriba. Hefzo gorar fóti fóti diniyat cíka foribó, Ingilíc cíka foribó, pablikor muúntu keéngorí hotá hoóde, espis de de, pablikor keéngorí buz de de, pablikor muúntu keéngorí rahábari goré de, íino añárattún cíka foribó. Yárbade bizines, bizines añárattú gorí zana foribó. Sunnot no né bicí dhoóñr ekkán? Bizines gorá hoóde yían bicí dhoóñr sunnot. Há, yaloti báfiba, añárattú elóm cíkibálla zodi 12 bosór mehénnot gorá fore. Etolla pablik spikin hoóde íba lidar ókkoltún bicí zoruri. Tor zoriya kessú ham óibo de dekíle e thaimot matro lidar banaibó de. Lidar hoóde nize bone de noó. Ar zone bana de. Yá añárar zedukkún lidar só asé, beggún hone banai de? Zargín te lidar kuala de. Ekkán hotá mone rakíba. Añárar koumottú lidaror bicí zorurot, bicí búka. Ar 10 bosór baade, 20 bosór baade, 15 bosór baade tuáñrattú lidar boni dahá. Étolla añárattú lidar ókkolottú nizor komiunitire, nizor koumore muúmikká torki goríbolla bicí zoruri. Ki zoruri dé? Public speaking. Yar baade añárare modot goré. Añárar bálailla, añárar somajilla, añárar somajor bálailla. Hotá hoibólla ziyán taakot asé, yían zodi añára zurai faijjí dé óile, añára zuaroré añárar ikká firai di faijjum. Pablikor muúntu boyan gorá hodiba, tottún dhoóñr dhoóñr mojlisot gorí zana foribó, cóñço cóñço mojlisot gorí zana foribó. Tin lomboror mazé añárattún sodori bicí zoruri. Foila cúrur mazé añára Ruáingar mazé ekkán hotá asé dé, uttom feca sodori, mazor feca cacá, muúntu ene ek lombor ziyán dé ki feca asé, feca mani hunor. Feca mani ki? Hunor. Ek lombor ziyán hunor asé yían ki ré? Sodori. Allar nobiye goijjé dé ham. Há? Sodori añárattú zanonnán bicí zoruri. Hé na? Ziín edí hoór elóm cíka asé, pablikor muúntu hotá hoó asé. Hé na? Iín beggín nizottú zodi feçor mazé bánna tákile kessú kom no lagibó. Kom lagibó né? Feçor mazé bát tákite tiañ táka foribó. Étolla bizines ódiyan añárálla bicí zoruri. Bizinesor uore rit asé, rit buzá foribó. Ar noóile tui algula 30 tiañ dóri kini 20 tiañ dóri besa foribó. Nizor koum tiañ kene bizinesor mazé tor ki ó? Tui ezzone bizines gorí hozonore hábai faribi? Há? Tui ezzone modot gorí hozonore solai faribi? Eén no ni? Há? Zodi tui beggúnore ekkán ekkán bizines kúli di faijjós dóile, tóile abar bizines buzíte, bizinesor ehón hoiban ziín gujjali asé, há na? Bizinesor ziín cúruwat asé, iín tottú buzí fara foribó. Ehón duniyai ki sar? Sóola, bizinesor sóola. Iínor mutallak tottú diyan di zana foribó, buzí fara foribó. Yar baade añára mouka ókkol banai faijjum, cúde añára nizolla no, bolke añára oinno komiunitilla uddá. Nizor koum baade oinno koumor torkilla yó, bizinesolla yó añára báfi fari. Arakan की कहानी, रोहिंग्या के दर्द में है बेपनाह परेशानी। अपने घर से दूर, अपनी मिट्टी से बिछाड़।